Salam alaikum, bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va faire des ailes de poulet façon KFC, mais mieux, vraiment mieux. Croyez-moi, si vous allez essayer cette recette, vous allez pas la regretter. Donc, اليوم غادي نوجدو هاد الجوينحات ديال الدجاج على طريقة KFC، ولكن أحسن من KFC صدقوني. إلا جربتوها على هاد الطريقة اللي غنقول لكم وهاد المقادير اللي غادي نقول لكم، كتجي مقرمشة ولذيذين بزاف بزاف بزاف، ما غاديش تشبعوا منهم وغادي تبقاو تجربوهم. دونك n'hésitez pas à suivre les ingrédients et la préparation. Donc d'abord غنوريكم المقادير والطريقة كيفاش غادي نديروها. Donc pour notre recette d'aujourd'hui, c'est très simple, on n'a pas besoin de beaucoup des ingrédients. Donc là, j'ai les ailes de poulet, donc je les ai bien lavées, donc elles sont bien lavées. J'ai quelques feuilles de laurier, le romarin, et j'ai un morceau de citron. دونك بالنسبه للوصفه ديالنا ديال اليوم، غادي نحتاجو الجناوح ديال الدجاج اللي غسلتهم مزيان، ووريقات ديال ورقه سيدنا موسى، وعندنا هنايا اليازير وطرف ديال الحامض. هادو باش نسمو الدجاج ديالنا، باش تحيد منه داك الزفوريه ديال الدجاج. Donc ça c'est pour aromatiser notre aile de poulet. Donc là moi j'ai le cuit vapeur. Sinon si vous avez le couscoussière, je vais mettre ça pour aromatiser les ailes. Je vais les mettre en bas. المهم درت المسمات ديالي لتحت وغادي ندير الدجاج ديالي الفوق. دونك فوالا. دونك là j'ai mis tout، درت كلشي وغادي نسد عليه. Pour moi, pour le cuit vapeur, je vais le mettre à cuire pendant 40 minutes. Sinon, si vous avez la cocotte, donc vous pouvez le mettre dans le couscoussière de la cocotte à peu près 20 minutes. Donc إلا عندكم داك الكسكاس ديال الكوكوت، أنا كنديرو في الكسكاس ديال الكوكوت 20 دقيقة دغيا كيطيب. دونك هاد الكسكاس ديال الكوكوت بصراحه الا زديتو عليه في كوكوت 20 دقيقه لا اكثر. Donc si vous avez le couscoussière de la cocotte comme ça, vous pouvez le mettre 20 minutes, pas plus. Et on va voir la suite, comment on va le mariner avant de le frire. من بعد غادي نشوف معكم كيفاش غادي نمارينيوه قبل ما غادي نقليوه. Donc pour la marinade de mes ailes de poulet، donc بالنسبة la sauce اللي غنرقد بها الجناوح ديال الدجاج ديالي. Donc là j'ai mis un peu de persil coriandre, j'ai mis un petit peu de harissa. Si vos enfants ils aiment pas la peine de la mettre. Une bonne cuillère de moutarde, une gousse d'ail que je vais presser. Donc je vais mettre un peu de cumin, gingembre, curcuma, piment doux, sel, poivre et des thym. Moi j'adore le thym, donc presque dans toutes mes recettes je mets des thym. Donc كيف قلت بالنسبة لهاد لاصوص اللي غادي نرقد فيها جناوح ديال الدجاج، كندير شوية د الربيع، الثومة اللي غادي نحكها، معلقه كبيره ديال المطارد، شويه د الهريسه. الهريسه بصراحه كتعطي له جو زوين، ولكن الا كانوا
وليداتكم ما كيبغيوهاش ولا ما ديروها. غادي ندير شويه ديال التحميره، شويه ديال الخرقوم، سكنجبير، كمون، ملحه، بزار، وكيف قلت الزعتر. انايا الزعتر كيعجبني، دونك كاع الوصفات ديالي كندير فيهم الزعتر. وغادي ندير شويه الحامض معصور. دونك لا جو مي ان بو دو كيما، كمون، ندير شويه سكنجبير، ندير شويه ديال خرقوم بلدي، جانجومب، كركمه، تحميره، piment doux. Je mets un peu de jus de citron. ندير شويه ديال العصير ديال الحامض. Et je vais rajouter sel, poivre et du thym. غنزيد الملحه والبزار و donc je mélange le temps que mes ailes de poulet seront cuites. Je vais les mariner dans cette sauce là et je laisse minimum 30 minutes ou même plus mariner dans cette sauce. Donc غادي نخلط مزيان كاع هاد العناصر، وغادي نتسنى على ما الدجاج ديالي يطيب، وغادي نرقدو على الاقل واحد نص ساعه ولا حتى ساعه باش يتشرب مزيان مع هاد لاصوص. Donc voilà, mes poulets sont déjà cuits. Donc جناوح ديال الدجاج ديالي هما طابو. لا ماريناد ديالي ديجا بريت، لاصوص ديالي ها هي وجدتها. دونك دابا غادي نبدا نرقدو في هاد لا ماريناد. Je marine tout et je vais les laisser, comme on a dit, presque 30 ou jusqu'à 1 heure avant de les frire. Donc غادي نرقد كل شيء كما قلت لكم، وغادي نخليهم مرقدين على الاقل واحد 45 دقيقه ولا ساعه المكانه قبل ما نقليهم. Donc voilà, mes ailes de poulet sont marinées. Donc franchement cette marinade elle est magnifique. Mes enfants ils adorent juste l'odeur de cette marinade. Façon poulet comme KFC. Et surtout là avec le confinement, je sais que les enfants ça leur manque d'aller manger à McDo ou KFC, donc il n'y a pas mieux que des trucs faits maison. Donc c'est pour ça, moi je leur fais plaisir. Elle aime bien cette recette, donc c'est pour ça je l'ai fait. Donc كيف قلت ها هو الدجاج ديالي، جناوح ديال الدجاج واجدين. هذه الطريقه كيجي بصراحه دابا مع الحجر الصحي، عارفه ان الدراري توحشوا يمشيو لماكدو ولا KFC، ولكن ما كاين محسن من هاد الطريقه وياكلوا شي حاجه صحيه، شي حاجه ديال الدار. عرفنا شنو درنا فيها KFC، وانا بصراحه ما عمرني كليتو، ما كان حيت شفت واحد الفيديو كيفاش كيطيبوا داكشي، دونك انا ما كنبغيش ناكل داكشي ديال KFC. دونك هذه الطريقه ديال الدار كيجي زوين بنين مقرمش، حيت من بعد ما غادي نقليو وغادي تشوفوا كيفاش كيجي. ما كاين محسن من هذه الطريقه، غادي تجربوها وغادي تدعيو معايا. Donc comme j'ai dit, il n'y a pas mieux de trucs faits maison. Donc là j'ai mariné, donc et je le laisse pendant environ 1 heure et on va voir la suite, comment on va le frire. Donc là mes poulets ils sont bien marinés. J'ai dit minimum 45 minutes, 1 heure. Moi franchement je les laissé toute l'après-midi pour les manger là le soir.
دونك انا قلت لكم واحد 45 دقيقه ولا ساعه خليتهم العشيه كامله مرقدين تماريناو مزيان. دونك لا جي بريباري لا فارين ميلانج دوف اي لا شابلور. دونك هنا وجدت الدقيق ديالي وغنديرهم في البيض وعاد في الشابلور. دونك là je prends mes ailes de poulet, je les marine d'abord à la farine, dans la farine. Après dans l'œuf. Et après je vais la mettre dans la chapelure. Hop. J'ai mis l'huile à chauffer entre temps. دونك هنا كناخد الدجاج ديالي كنديرو في الدقيق، كنديرو في الدقيق هو الاول، كنسوس باش نحيد هذاك الزائد، غنعاود نديرو في البيض وغنديرو في الشابلور. ودرت الزيت سخن، درت الزيت سخن كومسا، غادي تسخن الزيت غادي نبدا نقلي فيهم. Ils sont bien marinés, franchement, les odeurs là, ça donne envie. دونك ترقدوا مزيان، عاطيه فيهم ريحه العطريه كيشهيو. Donc là, je vais finir à les mariner, à les tremper dans la farine, les œufs et la chapelure. Et après, je vais commencer à frire. Donc هنا غادي نكمل كاع الجوينحات ديالي جنيوحات، نرقدهم في الدقيق في البيض وفي الشابلور وعاد غادي نبدا نقلي. Donc là, mon huile elle est bien chaude. Là, je vais commencer à frire. الزيت سخنات مزيان، دونك دابا غادي نبدا نقلي. Donc voilà, mes ailes de poulet elles sont prêtes, façon KFC, mais mieux parce que c'est maison. دونك ها هو جناوح ديال الدجاج ديالي واجدين على طريقة KFC، ولكن احسن المذاق فريمون ميو. انا ما عمرني ما ذقته، مي بنتي ديجا ذاقته، قالت ماما احسن من هذاك الشيء اللي كنشريو. قلت لها سي نورمال، حيت لي زيبيس ماشي بحال هذاك الشيء ديال الدار، والدجاج منقي على حقو طريقو. Donc voilà, n'hésitez pas d'essayer, de partager la vidéo, de liker pour m'encourager. Donc
ما تردوش باش تجربوها، بصراحة وصفة رائعة، كيجي مقرمش زوين. و بارطاجيو لا فيديو، ديروا لي جيم باش تشجعوني.